Team number Laispa Laipundrim. Laispa Laipundrim. Shaduan trying in Kiren Kabadu. Shaduan trying in Kiren Kabadu. Dajingnya Bakhuid Lengau trying Iaigu. Shaduan trying Kohimen kopera, mindaga Sngi kabalang karake Sngi burom jongu Simon bad Jude apostol jongu trai. Pad hakane Sngi tunginang duai kerpang nagabinda kabalang barok away. Pad kumjuru ngin duai kerpang nagabinda is sister Judith. Iba tre haka hapoka retreat center. Iba shong ia side man gasngi nagabinda ka jing seiso ia ka ministry baro unongi kinongia side kilong kirshan ya baro ka ministry but kidon shibinda but baro ki jingjia khaba ngi leching late banyala banduai ya ki bappa lada omdon kinongia side ngimdon bor satya nagabinda ka retreat center te delemba ka jing treshitam jongi sister Judith haga ba isham haga mat utrai haga sakramen Bakhuid am haga duan bangin ang yo bor but ban pinyar ya kanega ministry haga neka retreat center te minda sister la don south name hangne rangkat badni bad haba pi baro ki co-worker haba pi paid pi yo ya ga jing kui jongka ya ga jing riuble jongka ya ga jing long jongka Kajing Sngi jongka, but kajing koloi ben yarap yangi hakano kano kabenda. Tonginang duai kerpang nagabenda jongi mentaka Sngi, bautrai unang trai kam lemba jongi, bad utrai un pendon kam ye nagabenda ban penim bun ngud ki mensuem lemba ka ministry jongi kam dame ministry jong kajing side kumjuru ishait yalap ya retreat ishait yalap haki convention. Badu try unang aishushu ya kasap ya e. Sister Judith, we wish you very, very happy feast today, and we all of us assure you our prayers and our support in your ministry. And during this Holy Eucharist, we pray especially for you that the Lord will continue to bless you. Ha kerteng uppa badukon badumen siem Bakhuid. Amen. Kajinga e jango try jango Jesus Christ, but kajinga jango blay. Lem but kajinga sulak jango men siem Bakhuid. Kindon rengkat but pi barra. Rengkat biru. Kohimen kopara tangin sangeshi par ban pan map nagabinda kilai kila jangi. Ngilong ginom pop ngilong gibadona harukam. Nagi posha ki por kawanchangi ekajing tunjo kajing ban shoy. Ban jingai na utrai. Tangin pan map nagabinda kita ki por barra. Ngila jingai na utrai daga perkat ka perdain jongi daga jing snow jongi daga jing long jongi ayu trai unam pen kuid yangi. Trai Jisu ngilang ginom pop map yangi sai kud yangi daga snam bakardor jome. Nga plam au play badon ro badapi kormen ko para bare ko shibun e dari jing kurkhan dari tin dari kam dari jing lai lai dari jing lai palat chunga dari jing lai palat chunga dari jing lai palat bakrao e chunga nama kata kapari ko Maria kui kabaya isa kasei soti ia ki angel ba kiri kui badapi kormen ko para Banduai nagabinda chuna au try ublay jungi ublay badon bor bara unis sune yangi parandala mapigi pop jungi unyalam yangi shaga jingi bam jikut Amen. Try can rat ko blay isne yangi try
koblei Sngi Tong India Dubai ngi Dubai kerpang na benda kijing dumo jongi shimet kam kerpang na benda Sister Judith kijing dumo jongi yakimi ki pa jongi ki himen ki para jongi ba ro kijing dumo jongi kalong ka pasai so Kopa mela pinitu yalade ha bon ba Dak jingelap jangi apostol u Simon badu Judas. Dak jing dawai jangi ai ba bon shushu ki brio kindup iyo ya ka gospel bala yalap haki. Bat kumda ban poi sya ka jing tip ya ka jing shisha. Ngipan ya kane lembau Jesu Kristu kun jame utrai jangi. Uba im badu basan syar bat me lem badu mensiem Bakhuid. Uwe ublay junom la junom. Amen. Kajing plena stiu Paulus ciki episos. Kalau nong ar kendai do arpa ar. Kane kamut bapim langshu ginong wei pergi mender. Pilong sisnong sithau pergi riukoi pergi dikot song kajing kasem ublay. Pipenlong kacinte kabayang halor kanong rem jungki apostol pergi nengatul lupa. Hagapau Kris Jisuhi ulong umau dong jongka. Tahu la pendai lang kacinte aparo kowe pat kasawandur kum ke tempel Bakhuid ha utrai. Hau yapi late hakene ke tempel pan kelalong kacakasong nakapentau play hau mensim.
Kakitin jong utrai. Isomo ya play. Bruspa kandai pui. Bruspa kandai pui. Antifuan pasal. Kiba de ukumudra, ipen kmen donu jongi, bertagi mengki ai pen kaya keburong bukai, asai mengki ai penimati jongu. Apostol bayaro yame. Alleluia. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Rengkad bat hiro. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburam ame katrai. Taïew Jesu ulalaikiu shawulum banduwai. Bad ula plate baro shimit hakaba duwai ka ublay. Yandalam mi ka Sngi ula kot yala kisinran. Badula jid kadar ngot na padeng jangki. Badulai kerteng apostol yaki. U Simon ya uba ulai kerteng u Petrus. Badu para jangu Andreas. U Jacob. Badu Ioannis. U Philip. Badu Bartholomeus. U Matthews. Badu Thomas. U Jacob. U Kun u Alphaeus. Badu Simon ya ubalasin Bashirhem. U Judas. U Kun u Jacob. Badu Judas Kariat. U Nongshet Kala. Yanda ula wan hiat na ulum. Rengkat bat ki apostol. U Jesu layang haga jaka madan. Lem bat bud kisin ranjangu. Ladon hangda u pait ba belin na baro ka Judea bat Jerusalem. Benadu ki nompa kap duriyaw tirus bat Sidon. Kila yawan ban sngap yawu bat ba un pen koit ya ki ba pang jangki kito ki ba shitom na ki men siam bam koit kila koit. Baro ki pait ba kila persyang ta yawu nama kabor kalami na u bat kala pen koit ya ki baro par.
ka gospel jong utrai ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jong arngut ki apostol. U Simon ya ubakot Bashirhem bad u Judas bad ki bapenkarla shaka Jude Tadeus namar ka jingya serim jongu badu ka kerteng Judas kenamba ki briu ki numsngotu bakala ia unio Jude badu nong shet kala namar ha ki kinhon jong ki apostol don arngut ki Judas Kariat la shet kala ya Jesu Judas Tadeus ulalong uba Shirhem uba longru ba yasirim badu Jesu Barkatkum ga jimbata syapang ka jingim jong kine arngut ki apostol ngilaban tip u Simon ulong uba Shirhem namar uladon haka benda banilai persya yaki Roman nong Roman ngilaban nong ulalong ubay dakot jong ki kinhun yalai persya ki Roman ban pelai lud yakari jongki Badu Simon ngilaban hakene ke juk kaba minda ngilaban nong terrorist. Ula long terrorist se ngilaban nong. Uba yid ya geri badu bakwa ban pelai lu dia geri panaga binda kane ula yait no ya gelenti jongka jingya umsna. Henry habau Jesu ula yo iyawu ula kot yawu ula kongu ya kasur. Ula ino ya kata jinglong bad ula pediang no ya jinglong batimai. Nanda ujud Tadeus uday nagatain Kaiseria Philippi na Panias katkum ga jimbata laka yawu haka shipo edi badulaya hinripo san edi bad kikimi ki pajongu kilong Klopas bad Maria Klopas ka Maria Klopas kalalong shipara bad ka Maria Teisoti Kabamot, Ujud, Ulong, Ushipara, Badu, Jesus. Namar, Kamaria Teisuti, Bad Kalog Jungu Klopas, Kilalong, Himen Shipara. Kabamot, Hawu, Jud, Kaladon Kasnam, Bashisha, Jungu Jisu. Leze ulaban yasrimru yakadur Jungu Jisu. Namar, Kakami, Jungu, Bad Kakami, Jungu Jisu, kilong shipara ban ngitip ngiyoiru habangi ong ngilong shibaka ngilaban tip pakadon ke jingya serim bat kumjuru kadon ke jingya desna te ujur Tadeus ulong ubakordor namar kane gadao ban ya ki weipat ki apostol hoy u Petrus ulong upa Bakhuid bat ki weipat ki apostol rukilong ki bakrau henry habayani jor habakran syapang ke jingya desnam Ujud uyajan badu Jesu. Bad ujud Tadeus ula yalap habon ke jaka Idumia, Judea, Armenia, bad Beirut, bad bon ke jaka Syria. Bad ula poi habon ke jaka ula yalap rengkat badu Simon. Bad ki syait ong latap yawu ha Armenia but kaladon ru kawai ka monastery ha ka kerteng jongu ha ka ba labu ya ka metia henry hadin bun snem la rano ya ka relics jongu sharom but kalabu ha ka St Peter's Basilica ha Rome but kam sharom jongka imane badon haka kerteng jongo Joseph Bakhuid bun ki briu ki tur shaga taka jaka banduai hakamat ka relics jongo Jude Tadeus namar baro ki briu ki idiawu namar ka daw bau ya serim badu Jesu badu long shibaka badu Jesu nangda une Jude ula donro ia ka jinglong ka bakerpang haba ki briu ki shem ki lap ki bariu bla yawu haba kano ka tiar ki pinja ki duai pan ya ke jingya silem jongo Jude Tadeus bat ki pinyo ki yobe te kane kalonga jinglong bat ka jing duai ya side kerpang jongo Jude Tadeus
But habangi puson syapang ka jingyap jongu ulayap mater house name Henry Pusan Edi but kibruyu kila penyap yawu da kaweka amde white lam bad ulayap ko himmen ko para habangi reke yaga sngi burom jonkine arngot ki apostol ngila yos ngawru yaga jimpule kumno ujis ula jid yaki ula shim la jid bakala yano ula jid yaki hardin ke jingduwai ka bashislem barashime nangda ujisu ula jid yaki ballong ki apostol kiba pediang ya kadar telege jait Israel nangda halor jonki ujisu ula seng nongrim ya ka balang banakata kadao ngilayos ngo naga jimpule haga shiti jongo Paulus bakusha Ephesus ba ngilong ki kun shisnong ba shitao namar kanega dao ngilong kaju badu jisu namar ngidon kata ka jingit ka bapalat but ka jingrio balai but ka jingkongu ya ka balang kabala yalap darki apostol bad ki jingrio balai jongi rikoi bad halor kane ka nongrim jonga balang ujisu ulong uba kli bad uba ba kli uba pe tengi habangi duai habangi le riu berle ye ki apostol habangi bu ya ka jinga silem jongi lem ba ki apostol kaya ka badang cha ka jingim jongi ngi nang jan badu jisu ngi dang nang jan bad ka balang bad lemba ka ne ka jinga jan ngi ke lalong ki kun ke ba yasrim badu jisu kum ujud tadibus tongin duai ha ka ne ka Eucharist Bakhuid ba ngiru ngin yo ya ka jinglong ban yasrim badu jisu ka ba mud ngi ha ban yala ngi ha ban pen koi de ki ba pang ngi de balong bas ngeverit men siam ngide balom bak rumba koloi benyap mater nagabinda ka burom jongo jisu nagabinda ka gospel ngi im nagabinda ka jingid ngi im nagabinda ukris ngi im ban ngi kit halo jongi yakane ka jingkit kli bat ka jingshirhem ka baki apostol ki ladon haga jingim jongi tongin duai haga negi Eucharist Bakhuid nagabinda ka nega jingai bautrai unang kerku kardo yengi vai pai vai lembaga jinga silem jongine arngot ki apostol Simon Badjud jisu be kerku kardo yengi penslai yengi ngilong ki baduna harukam gidon kami ga jingai jome kerku karpang yei sister Judith kabaira ke yaga sngi borom jongi mendagasngi kerku re kimi gi pa ki himmen ki para jongi Bad Baroka Ministry kaba idang le hagane ka retreat center nagabenta ben pinyare ka hima jong me ko jisu kerkuyai enyaro ya utrai jisu Christ tongin plai ka jinge ka jangi ngange ha uplay upa badon bor baro unong tao ka beneng bad ka kindo bad how Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi yaw bala puna mensiam Bakhuid yaw bala kana ka Maria Tisoti bala shale ben mo Pontius Pilatus la sanar pnayavu la yak la tep yavu la kyash ki bayam hagas ni ka balai na mi phat ki bayam Ulaki ushabeling shong shakamon uplay upa badon por barra nangda unwan pat ban bishari ki bayim ba ki bayam ngangi au mensiam Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid haga jingasila ki rikuid haga jingma igi pop haga jingmi pat ka dom haga jingim bam chikut amen Let's back away. Sing na jong
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hun ha ublay upa ba don bor ba rob. To try finishing Thematic jumpi. Anam jiro rom tenju. Kasi matay ni berkabarang jumpu baro way. Kopa ngitarwa iya gijingai jongi hame. Ha kaneka sngi buram jongi rikuid usimon badu Judas. Ai ba ka jing duai jongi kanirap yangi ben im kat kum ga jingai kristan. Ipanya kane lembau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim. Rengka berpiro. To ken diu yala ki donod. Ingin kisah try. Panginaingu yaw trai ublay jongim. Kasyohot berkejay. Dashisha kalong kabasyong hok bat kabade. Kadaiti jongi bat kajim penim yangi. Hamalla ka por bat kajaka. Banaingu yame ko kinran. Ko pa Bakhuid. Ko blay badon bor bat bam jikut. Namar mami ko nongap lamborot bam chikut memshim ino yala ka kinhun lamborot henre lemba ki apostol bala kerku kamdam lemba usimon bad Judas me yai sharai bad yada yaka bakonda endupla ban senshar yaka dakitu ki ba melatu ban long ginong sharai ki ban yalam yaka haka kerteng jungukun jame bakonda rengat bad ki angel bad ki arkengel Rengat bat ki kes im bat ki hima, bat rengat bat ki kinhun bat ki bor jengka beneng. Ngirwai eka jengruai jengka burom jame kat ba klems pud ngi pen benam. Ko pada haganega sngi burom jongo Simon bad Judas hakaba kaparte kadap daga jingai e nginang duai haganega Eucharist Bakhuid bamangiru ngindap daga jingai e minda nginam dap daga jimpensle kumba ki apostol kele yopidiang ki jimpensle ai bangin long ki kun ki badap daga jingi du trai induai karpaina bendai sister Judith but baharo ki ministry jongi iduai na kabinda ki bapangi bashito babaro ki niyo jingoi jinghia met badmensuya dashisha melongo Bakhuid kotrai kata mei jong ka jingkoi barro namar kata ngi karpad yame to pen kuit pen kantang yakini ge jing tarwa jongi daka ba pa ya umen siem jame kum ka unje halo jongi bakindup ke lalong yangi kamet pakasnam jongo trai jongi o Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala kamons ngabha ula pediang yaga jing shashitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sendran u ong to shim bato bam naka nepi barro na marka ne kalong kamechanga yakaba enaiti naga benda jumpim. Hakaju keru kamendala le abam ula shim ya kakuri
bada ka baingu biang yame ulaya ka hala ke senran u ong to shemba to dina kane pi baro de mar kane ka longa kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi panaga benda ki babun ya ka ben map ki pop to leya kane ban kan mau iangam ko snam bakardor jango kris to pen kui yangi to pen koi pen kia yangi to yada yangi nau bamen Kajimaya jong kajinge Ipen blaya jingyak jong me go try Ni blaya gajing mi pa jong me Adu bamen kawan Adu namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi panchu ngi tarwa hame ko tra ya upu jang ka jingim bad ya ka kuri jang ka jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit ben ya hakama jame bad ban chakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ki ba yo binda ha ka met bad ka sunam ukris ngi long ki bela pen yatli ka we da omen siem Bakhuid to kan mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka partay par to penjana ya ka ha ka jingi ringkat badu Francis upa Bakhuid jingi fadan some administrator jang ka diocese bad baru ki lingdo bad ki rinium to kan mau lemru ya ki himen ki para shinrang bad kinde ki bala yoti ya da ka ba kermen ya ka jimmi pat bad ya baru ki bala krad no ha ka jingi sune jamme to pediang ya ki shaga jingshai ka kuma jamme to isne yangi baru ngi kar padia me Knamba rengkat bat kamaria teiso di Bakhuid ka kami jango balai u Joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis di Seis Bakhuid bat u Judas bat u Simon Bakhuid bat bayo ki rikuid ki bala pensgo bahaya me pateng la pateng ngindup lang ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut bat bangin ira bat ben don burami me da u kun jamme u Jesus Christ Dau lembadu badhau Kanlong hame ublay upa badon bor Hake jingelang kawe jungumen sim Bakhuid Baroka burom bad ka jingyaro Junom la junom Tongin duai kumbau Jesu lahi kayangi naga bindagi jing dumu jangi baro kam kerpa naga bindai sister Judith kum juru naga bindagi bapangi bashitam ka kerpadi pe benduai naga bindai himmen janga idon hapadengi jimpanga bajur pautrai unpin koit ei kopa jangim uba hapening kalong Bakhuid teng jamme kanwan kahima jamme kalong mon jamme apin jarupa hapening Twai giminta kasimbang jungi kabahala kasi patama yangi renkang jungi kumani rumah besimali wingi padwadelam yangi shaga jimpen shoy and right up light yangi nakabasi top light yangi ngi karpat ko trai na ki jings ni barha hage jings born jamme twai jings suk jings sign hage sngi jungi kramba daga jingarap ka jingis ne jamme ngi light barabona ka pop But ngin yo jing edan ek jing jar barro. Kat bang edang ap kemelin di aga jing kermen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ. Namara kasume kalong kaima, kasume kabor kaburam, shalom na shalom. Kotrai Jesus Christ. Meu bela ong haki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy. Ka jing suk janga nga ai happy. What pay tiki pop jangi. Henry ka jinge janga balang jamme. But ha ka jing spoon jamme. To ai hakai ka jing suk but ka jingetli ka way kat kum ka mon jamme. Mame uba im bada basensha. Genom la genom. Amen. Ka jing suk utrai kandon. Bara bor rengkad but pim. Rengkad but pim. Dapta ka jingiro trai. Tongin iaingu markeliang.
Hakumi ukun lambron jungo play. Hakumi ubakit no ikapop jungo parte. Sukito kibala kot shaga jing kawai jungo kun lambrot. Kukanra no shakwa umro ko ying jana. Shota tim sim jana kan sakya hi. Kamet pakas nam jungo kris kan rianga shaga jingim bam chuku. Bakhuid Yeroy even don burok yati inges kem bamedon prengat pati hakene ke yukerish Bakhuid melai boringi melai men siem yangi ban mela pen biang yangi ban pediang yame hakamet pagas nam lembau kun jame Jisu bayi karko karto yangi hakene ke Sngi burong jango Simon badu Judas ki apostol jame Kam dame tatangi rakhe ye Sngi buram jangi sister Judy ye Aiti ye sadate jame mena pensulai shusho ye lagi sab ki pong jang men siem Bakhuid ba induk la ban yala ben priang ye ka kubor jame lemba ka ministry jang jingela lemba ka ministry jang jingya sai lemba ke sab ki pong jangi o Jisu ye karko ya ki ka sen jangi ki ni ki pao jangi Lagi thank you para chagi. Ya baru manu kita ya trailang badi. Agak nega center. Lagi co-worker. Ya baru di nunggu side. Ya baru di board ke bawan pensiunda. Aboard ke program lembaga nega center. Kergo kardo ya baru ke kon ke pensiunda. Agak nega online mas. Ay baru bagi nagio jengai ke jengkel komentar. Ay ke nagio jing light loy nagi jimpang nagi jing shitom chagi. Ya itu lagi bapang ke pensiunda baru. Kergo yang ikut Jisu.
pen slay ngi ko Jesu ai bor ngi ko Jesu pen dengen ngi ko Jesu lai lord ngi ko Jesu ai bor ngi ko Jesu Jesu ngi yeme Jesu ngi mane yeme Jesu ngi trang yeme benda benang shindi pura yeme benda le kambala halo jungi vai hallelujah Jesus hallelujah hallelujah Kerko yang Yesus ben koi ding Yesus ben slay yang Yesus hallelujah Jesus hallelujah to nginia duwai Kopa ai baka yukrish bangila leniam kan pen klein yaga jinge jungi but kan pen ki yangi ban ailem yaka hakitu ki badon saudong jungi ipan yaga ne lempau Chris utrai jungi Amen. Utrai undon rengkat but pim Rengkat but pim. Ngu yaka kle jumpi kerpadi ka jingkerku lempa ka jingya silem jungu Simon badu Judas Bakhuid to ublay uba pelong iepi banyak scam ha ka nongrim ki apostol un kerku kerhai pi lemba ki jingtawa badon borom jongi apostol Bakhuid u Simon bad u Jud Amen. to un penrius pa pi da ka jingi kai bad ka nuksa jongi apostol bad hapo ka jingi da jongi un pelong pi ki saki hakamat ki bruyu barong Amen. Bakumda lemba ka jingi sai jongi apostol pindup iyo iya ka nong pateng jonga ribam chikut nama da ka jingi kai jongi pela yo iya ka jing scam jonga jingi Amen. Bad ka jinggerku jongo belai badon bor baro uppa badu kun badu men siem Bakhuid kan hiar happy bad kan sa bad pi junom Amen. ya leisuk ban pen bana ya ka kubor baba jongo trai da ka jingim ka jompi Isomu yau lei. Jim lai sepakat kentai. Galai ya pi Buram haupa badukun haman sim Bakhuid. Buram haman kong sujud tau for junam lai junam amen.
Kerur kita Jisu, kerur Bethlehem Jengko Maria, Joseph Bakhuid, Simon Bakhuid, Jude Bakhuid, Angel Bakhuid Baro, Pakistan Pa, Bakhuid Bakhuid. Amen. And your Lord Christ Christ. Amen.